Kanta. Happy birthday, Tito. Happy birthday, Tito. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tito. Tito? Tito Jumel! Oh, ano sabi pa kay Tito? Tito? Tito, Ingat. ingat na kayo. Ingat palagi. Ingat palagi. Ano pa? Ano pa sabi kay Tito? Ano pa sabi mo kay Tito? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ano sabi kay Tito? Kiss mo si Tito, dali. Happy birthday, Kuya. Happy birthday, tita. Bye-bye na kay Tito. Bye-bye, tita. Ingat palagi. Ingat palagi. Love you. Love you. Kiss ulit, kiss mo. Birthday, Tito. tita. Tito. Happy birthday, tita Jumel. Ano ginsulat mo? Saan si Tito dyan? Ito. Oh, ano pa? Ano ito? Wood cake. Cake. Tapos ano ito? Balloon. Balon. O, ano nakasulat dito? Mga letters. Mga? Tita Jumel. Si Tito Jumil nga. Ano nga nakasulat? Mga letters. Mga tita. letters. O, ano nakasulat sa mga letters? Si Tita Jumel. O, happy Happy birthday, tita. Jumel. Tita